Нохчийчоьнан могушаллин министр Сулейманов Элхана селхана сарахь бинчу хаамца, махкахь коронавирус кхетта хаавелла вац цхьа а вахархо. Ун даржа доладелчхьана схьа цомгуш хилла 22 стаг. 15 царех товелла. ВорхӀ вахархо ву дарбан хӀусамехь. Царех цхьаъ, 93 шо долу къано вара халчу хьолехь. ХӀинца цуьнгара хьал аттачу долуш ду, ша дог доху боху Сулеймановс иза а товаларе. Министр бахарехь, коронавирусца доьзна могушалла толлуш лоьраша тергоне эцна ву Нохчийчохь 662 стаг. ТӀаьххьарчу дийнахь-буса Къилбаседа Кавказерчу массо а мехкашкахь, цхьа Нохчийчоь йоцург, дебна коронавирус шайца карийна нах. Краснодарехь керла дархо ву 20, Ставрополь-махкахь 10, Адыгейхь ворхӀ, Къилбаседа ХӀирийчохь пхиъ, ГӀалгӀайчохь виъ, ГӀебарта-Балкхаройчохь виъ, Кхарачой-Чергазийчохь кхоъ, Дагестанехь цхьаъ. ГӀалгӀайчохь цомгуш верг 29 ву таханенна. Реанимацехь халчу хьолехь ву царех 67 шо кхаьчна пациент. Товелла вац цкъачунна цхьа а. ХӀиршлахь цхьа стаг товелла коронавирусах. Ерриг а хенахь 27 вахархочо лаьцна ун. Цхьа стаг велла. ХӀинжа-ГӀаларчу инфекцин цамгаршна дарба дечу республикан центрехь велла коронавирус лаьцна хиларх шеко йолу кхо пациент, хаам бо цигарчу оперативан штабо. Буса кхелхина 91 шо кхаьчна йоккха стаг. Ӏуьйранна дӀаяьлла кхин а ши пациент. 62, 56 шераш долу зударий. Кхуьй а дархо зуьйш меттигерчу вирусологаша билгалдаьккхина хилла царех ун хьакхадалар. Амма белла уьш Москва хьовсийначу тесташна дуьхьал жоп а кхачале. ГӀалгӀайчоьнан вахархо Кустов Башир лаьцна полицино. Ӏедало бахарехь, 1993-чу шарахь Пригород кӀоштарчу цхьана юьртахь Кустовс а, цуьнан шина накъоста а гераш диттина вийна меттигера виъ вахархо. Зулам дарх йолу материалаш полицино чуелла Къилбаседа ХӀирийчоьнан талламан комитете. Иштта бара Маршо радион цхьаболу хаамаш. Алсам уьш беша а, хаза а, ган а шу йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал.